worship team. Irooj, pād ippān media, pād ippān usher rein, pād ippān security, aolepen rein im renaaj bōk kuṇaer ilo jọteen in rainin. Irooj, ij jar kōn ṃanṃan an Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Ioon ej pād im pād wōt kajjojo armej ro renaaj deḷọñtok. Pād ippān rikaki in jemām Anij Jemām ilañ, ioon ej deliver e naan eo aṃ. Leḷọk ñan e kajoor Anij Jemām ilañ. Leḷọk ñan e peran ilo an naaj kōnono jān naan kein aṃ. Katakin kōm, kōpeḷḷọk mejān Jetōb ko aṃ Anij Jemām ilañ. Im kiil mejān kanniōk Anij Jemām ilañ. Kōṃṃan bwe Irooj kōmin itok iṃaan mejaṃ kōn ṃool, kōmin itok iṃaan mejaṃ Anij Jemām ilañ. Im men otemjej kōmij kōṃṃane, en kwe kwōj tōl kōm Anij, kōmij invite Holy Spirit, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Ilo etan Jisōs ij jar im koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Hallelujah. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs? Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ, ba Anij en kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah. Kwōn lale an Irooj eṃṃan. Kwōj lo ke an eṃṃan. Ej uñūr eō, emour eō, lọmọọr eō ilo iien eo ejiṃwe, inaaj nōbar etan. Ej pād im barāinwōt jān kautiej kōn jerbal ko an reṃṃan. One more time. O lale an Irooj eṃṃan. Come on. Kwōj lo ke an eṃṃan. Ej uñūr eō, emour eō, lọmọọr eō ilo iien eo ejiṃwe, inaaj nōbar etan. Ej pād im barāinwōt jān kautiej kōn jerbal ko an reṃṃan. Jen lōñ in ṃaat, jen ba eñe. O eñe ej ippa jilban Irooj, eñe ej ippa. Ñe jilban Irooj iwōtlọk ewi jemaroñ kōmeḷeḷeiki, pād ilo pok, pād ilo neō, pād ilo naan, aet etal ej pād im kobrak eō. Jen ba eñe. O eñe ej ippa jilban Irooj, eñe ej ippa. Ñe jilban Irooj iwōtlọk ewi jemaroñ kōmeḷeḷeiki, ej pād ilo pok, pād ilo neō, pād ilo naan in aet etal, pād im kobrak eō. Lale an Irooj eṃṃan. Come on. O lale an Irooj eṃṃan. Kwōj lo ke an eṃṃan. Ej uñūr eō, emour eō, lọmọọr eō ilo iien eo ejiṃwe, inaaj nōbar etan. Ej pād im barāinwōt jān kautiej kōn jerbal ko an reṃṃan. Jen ba eñe, o bwe eñe ej ippa. O eñe ej ippa. Ñe jilban Irooj iwōtlọk ewi jemaroñ kōmeḷeḷeiki, ej pād ilo pok, pād ilo neō, pād ilo naan in aet etal ej pād im kobrak eō. Jen ba Anij ej jemej, come on. O ad Anij ej jemej. Ad Anij ej jemej. O ad Anij ej jemej. Ij eñjake ilo pok, eñjake ilo neō, eñjake ilo naan in aet etal ej pād im kobrak eō. One more time, ṃool ej jemej. O bwe ad Anij ej jemej. Ad Anij ej jemej. O ad Anij ej jemej. Ij eñjake ilo pok, eñjake ilo neō, eñjake ilo naan in aet etal ej pād im kobrak eō. Jen lōñ in ṃaat, jen ba eñe. O eñe ej ippa. O eñe ej ippa. Ñe jilban Irooj iwōtlọk ewi jemaroñ kōmeḷeḷeiki, ej pād ilo pok, pād ilo neō, pād ilo naan in aet etal, pād im kobrak eō. Jen ba eñe ṃool bwe epād ijin, o bwe eñe ej ippa. O eñe Ñe ej ban Irooj ej wōtlọk ewi jemaroñ kōmeḷeḷeik ej pād ilo pein, pād ilo neō, pād ilo naan in aet, etal, pād im kobrak. Jen lōñ ñan ṃaan ej jemej. O, Aran ij jejemej. Aran ij jejemej. O, Aran ij jejemej. Ij eñjake ilo pein, eñjake ilo neō, eñjake ilo naan in aet, etal, pād im kobrak eō. O, rej ba ña bwebwe ri Kristian, āinwōt juon ippa. Come on. Rej ba ña bwebwe ri Kristian, āinwōt juon ippa. O, rej ba ña bwebwe ri Kristian, āinwōt juon ippa. Eṃṃan, eṃṃan, eṃṃan. One more time, come on. O, rej ba ña bwebwe ri Kristian, āinwōt juon ippa. O, rej ba ña bwebwe ri Kristian, āinwōt juon ippa. Rej ba ña bwebwe ri Kristian, āinwōt juon ippa. Eṃṃan, eṃṃan, eṃṃan. Jen ba Jisōs. O, bwe Jisōs. O, Jisōs. O, Jisōs, Jisōs, J-E-S-U-S. Oh, come on. Oh, oh, oh. Eṃṃan ijin Jisōs. O, bwe Jisōs. O, Jisōs. O, Jisōs, Jisōs, J-E-S-U-S. Oh, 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 oh. Jete ear itok im nōbar Anij? Ña ij ba jete ear itok im nōbar Anij? Etan ej Jisōs, amen. Let's call upon that name. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus, Jesus, J-E-S-U-S. Oh, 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 oh. Come on, kabbokbok pidodo kwōj pād ie. O kiiar ilọk ñan kōmewan ri kōjdat im iar bōk ta ear kọtijin eō, iar bōk ta ear kọtijin eō, ña iar bōk ta ear kọtijin eō. Kiiar ilọk ñan kōmewan ri kōjdat im iar bōk ta ear kọtijin eō. Ej pād otemjej, ej pād otemjej, pād otemjej, ej pād otemjej. Ḷe Setan, kwōj pād otemjej. One more time. Iar ilọk ñan kōmewan ri kōjdat im iar bōk ta ear kọtijin eō, iar bōk ta ear kọtijin eō, iar bōk ta ear kọtijin eō. Iar ilọk ñan kōmewan ri kōjdat im iar bōk ta ear kọtijin eō. Ej pād otemjej, ej pād otemjej, pād otemjej, ej pād otemjej. Ḷe Setan, kwōj pād otemjej. Come on, one more time, church. O kiiar ilọk ñan kōmewan ri kōjdat im iar bōk ta ear kọtijin eō, iar bōk ta ear kọtijin eō, iar bōk ta ear kọtijin eō. Kiiar ilọk ñan kōmewan ri kōjdat im iar bōk ta ear kọtijin eō. Ej pād otemjej, ej pād otemjej, ej pād otemjej, ej pād otemjej. Ḷe Setan, kwōj pād otemjej. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Come on, ijo kwōj pād ie. Leḷọk ijo eṃṃantata ñan e. Father, we love you tonight. We praise your name, Jesus. Come on, jino aṃ kōnono kōn e. Jetōb Kwōjarjar, ṃakūt ilo ña, ij kwōlik in Būruō im aolepen aō, kōṃṃan bwe in jepḷọk. Jetōb Kwōjarjar, eṃṃakūt ilo ña, ij kwōlik in eok. Ij kōṇaan ukōt būruō im aolepen aō, kōṃṃan bwe in jepḷọk. Kwōj kajoor ñe ij ṃōjṇọ, kwōj iṃaan men otemjej, kwōn tōl eō bwe in perak. Kwōn kaurur kijeek in aṃ ilo būruō Irooj, bwe in jab barāinwōt ṃokta. Ij itok iṃaan mejaṃ Irooj, kwōn kōkāāl eō, kwōn kobrak eō Irooj, kwōn kapit eō kōn peim ekwōjarjar, bwe in lutōkḷọk, bwe in eñjake eok ilo ña. Ij itok iṃaan mejaṃ Irooj, kwōn kōkāāl eō, kwōn kobrak eō Irooj, kwōn kapit eō kōn peim ekwōjarjar, bwe in lutōkḷọk, bwe in eñjake eok ilo ña. Jetōb Kwōjarjar, eṃṃakūt ilo ña, ij kwōlik in eok. Jisōs, ij kōṇaan ukōt būruō im aolepen aō, kōṃṃan bwe in jepḷọk. Come on, Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, eṃṃakūt ilo ña, ij kwōlik in eok. Ij kōṇaan ukōt būruō im aolepen aō, kōṃṃan bwe in jepḷọk. Kwōj kajoor ñe ij ṃōjṇọ, kwōj iṃaan men otemjej, kwōn tōl eō bwe in perak. O, kwōn kaurur kijeek in aṃ ilo būruō Irooj, bwe in jab barāinwōt ṃokta. We sing it out, come on. Ij itok iṃaan mejaṃ Irooj, kwōn kōkāāl eō, kwōn kobrak eō Irooj, kwōn kapit eō kōn peim ekwōjarjar, bwe in lutōkḷọk, bwe in eñjake eok ilo ña. more time, we'll sing that together. You are worthy, God. Oh, you are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. We sing, you are worthy, we lift our voice. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Hey, for from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Yeah. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Lord. ri kemour. O, kwe Anij, kwaar kemour eō, kwe Irooj, aō ri kemour. Letok aṃ naan in kōmour eō, kwe Irooj, aō ri kemour. O, kwe Anij, kwaar kemour eō, kwe Irooj, aō ri kemour. Letok aṃ naan in kōmour eō, kwe Irooj, aō ri kemour. Hallelujah. Jeova jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn rein rej tune in im rej pād ilo aer nañinmej, kajjojo family. Jenaaj jar. Irooj, kōmij jar im kotak aolep kajjojo family ko me rej pād ilo aer nañinmej. Kwōj ba kōn depitpit ko 39, kōn bōtōktōkin Lamb eo ear tọọrḷọk 2000 iiō ko remootḷọk. Kōmij lōke wōt āinwōt kwe juon Anij eo me emaroñe men otemjej, men eo armej rejjab maroñe, kwe wōt kwōmaroñe Anij. Im kōmij lewōj barāinwōt rein raar itok kōn tōmak Irooj. Kakajoor ānbwinnier Irooj. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Kwōj Anij in men in bwilōñ ko Anij. Im kōmij lōke eok im kōmij tōmak eok ilo am juon wōt im errā ippān doon. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Jibwe pein armej eṇ ej pād ituruṃ. Im jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn doon. Rikaki tata itok im tōl kōj ilo ad jar kōn doon ilo jọteen in. Kōmij kautiej eok Anij ilo jọteen in rainin. Irooj Anij, kōmij itok bwe kōmin lewōj armej in ilo tu anmiiñ, ilo tu anbwijmaroñ. Anij, ña ij jar kōn kajjojo aikuj kein me rej pād ilo būruōm Anij. Bwe Anij kwe wōt kwōmaroñ. Kwōj ba ilo naan ko aṃ bwe ta ko me kōm armej kōmij jab maroñi, Anij kwōmaroñi. Jọteen in rainin kōmij tōmak kōn ta in kwōpojak in kōṃṃane ilo aṃ letok Irooj Anij ñan kōm ilo jọteen in rainin. Ña ij claim-i kajjojo rein raar kobatok kōn elōñ men ko Irooj Anij bwe kwōpojak in bukḷọk jān kōm. Ña ij lewōj bar juon alen ilo tu anmiiñ, ilo tu anbwijmaroñ. Kajjojo men in aikuj kein me rej pād ilo būruōm Anij. Ña ij jar bwe Anij kwōn pād ippām ilo etan Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in rainin. Ilo an music letok juon alen nōbar. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon. Ña ipojak, ña ipojak, kobusōk kein wōr eañ. Ña ipojak, ña ilukkuun ipojak, kobusōk kein wōnṃaanḷọk. Ña ipojak, o ña ipojak, o inaaj wānōñeañ. Bōkḷọk kōjeraaṃṃan, inaaj wōr eañ. Bōkḷọk nuuj eṃṃan, inaaj wōnṃaanḷọk. Bōkḷọk naan eṃṃan, ijeraaṃṃan, kwōjeraaṃṃan, jejeraaṃṃan kōn iọkwe in an Anij. Kobusōk ke, kobusōk kein wānōñeañ. Ña ipojak, ña ipojak, kobusōk kein wōr eañ. Ña ipojak, ña ipojak, kobusōk kein wōnṃaanḷọk. Ña ipojak, o ña ipojak, o inaaj wānōñeañ. Bōkḷọk kōjeraaṃṃan, inaaj wōr eañ. Bōkḷọk nuuj eṃṃan, inaaj wōnṃaanḷọk. Bōkḷọk naan eṃṃan, ijeraaṃṃan, kwōjeraaṃṃan, jejeraaṃṃan kōn iọkwe in an Anij. Wūntō, o bwe wūntō in lañ epeḷḷọk, elutōk tok kōjeraaṃṃan. Come on. Wūntō in lañ epeḷḷọk, elutōk tok kōjeraaṃṃan. Jeraaṃṃan. Ijeraaṃṃan, kwōjeraaṃṃan, jejeraaṃṃan kōn iọkwe in an Anij. Kapit in. Eñin an kōṇaan. Bwe laḷ in ear lo eok, bwe laḷ in ej jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Kūr ñan e. O, kūr ñan etan. Come on. Kwōn eṃṃakūt ioon aolep laḷ. Lamb ej bwe ña ij anemkwōj. O, ianemkwōj. O, iar kōṇaan bwe laḷ in ear lo eok, bwe laḷ in ej jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Im iọkwe eok. Kūr ñan etan. Kūr ñan etan. Kwōn eṃṃakūt ioon aolep laḷ. Lamb ej bwe ña ij anemkwōj. O, ianemkwōj. Eṃōj ad. O, eṃōj ad anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej an. Come on. Ak ej lañle. Kwaar kotak e. Kwaar kotak e ḷọk jān lep eo. Laḷ in. Laḷ in ilikūkwe iṃaan, būruō ej an. Ak ej lañle, ak ej lañle. Ewōr jete ri ṃōṇōṇō ilowaan ṃwiin en ba amen. Ak ej lañle. Ej kaanemkwōj eō, ijo kwōj pād ie ilo arro leḷọk nōbar. Ej kaanemkwōj eō. Come on, church. Ej kaanemkwōj eō. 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 Ewōr jete ri anemkwōj ilowaan ṃwiin en ba amen. Ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj. Come on. O, ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Lelōñḷọk peiṃ im nōbar e. Ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Eṃōj ad anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej an. Ak ej lañle. Ak ej lañle. Kwaar kotak ḷọk eō jān lep eo. Kwaar kotak eō ḷọk jān lep eo. Laḷ in ej laḷ in ilikūkwe. Jisōs kwe ṇa iṃaan. Iṃaan, būruō ej an. Ak ej lañle. Ak ej lañle. Hallelujah, hallelujah. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs? Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ewōr jete ṃōṇōṇō ilo jota in en ba amen. Hallelujah. Ekwe reiwōj ṇe ñan neighbor ṇe aṃ ba kwō lukkuun jeraaṃṃan ilo jota in. Hallelujah. Koṃ maroñ jouj im jijet. Ilo aō kajjitōk ippān rikaki Almi bwe en itōn karuwainene kōj ilo jota in rainin. Hallelujah. The most beautiful woman on the planet. She's in the house. Hallelujah. Ekwe Anij eṃṃan. Iien otemjej. Ekwe, iọkwe in jota ñan aolep. Ilo etan rikaki ro ad reḷap, Doctor Marako im Pastor Colleen, kobatok ippān rikaki rein rej lale ri Ṃajeḷ, Pastor Dodson im Pastor Pete. Im kwōj jab ba wōt likatu im ḷōkatu ro rej bar lale Springdale in, Nerinta Toby im Yoji, Pastor Yoji Toby. Ilo etaer wōj, etaṃ jiṃor, kōm kōṇaan welcome tok kōj ilo jota in rainin, rein rej pād ijin im rein online. Bōtaab ewōr ke juon, ej kab juon katten an kobatok ilo service in ilo jota in rainin? Ewōr ke juon? Ak ñe ewōr online, ekwe kwōnaaj lukkuun wōt an message jeṇe im ba ej kab first time in aṃ itok ilo aṃ join itok aṃ service kein online. Ekwe, jen jab wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane karuwainene ko ad. Karuwainene eo ad ippān doon. Juon, ruo, jilu, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Ekwe, ij tōmak elōñ announcement ke? Iọkwe, eta in Jemina. Welcome to King's Springdale. Ijo kōmij tōmak kōn armej, kajoor im ṃwen. Eñin men ko rej pojak in bōk jikier ilo wiik in im allōñ in. Ilo Tijeṃba 6 raan, Doctor Marocco enaaj pād ijin im kwaḷọk ñan kōjwōj kajjojo. Regular prayer meeting ko rej kōṃṃan jān raan in Ṃande ñan raan in Jādede, 8 ñan 9 awa jibboñ. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Jouj im kobatok. Raan in Taije ej ñan aolep kōrā ilo 6 jimettan jota. Raan in Bōḷaide ej an youth ilo 7 awa jota. Im ilo raan in Jādede ej an aolep eṃṃaan ilo 9 jimettan jibboñ. Ilo jibboñin in Jabōt, 10 jimettan ej kōṃṃane service eo an young adult. Ewōr ministries ñan sign up, jouj im bōk kuṇaaṃ. Ewōr cell group aolep wiik. Wāween kilen leḷọk. Kids Camp ilo November 21 ñan 22 raan. Follow-ki social media ko an King's Springdale im bōjrak wōj ilo tebōḷ ṇe ilik ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah. Kaṃṃoolol Irooj, amen. Ewōr jete epojak in leḷọk ilo jota in, en ba amen. Ekwe ṃokta jān arro wōnṃaanḷọk wōt im bōk men in leḷọk kein arro, ilo arro kōpooj būruorro, ilo arro leḷọk juon ṃōttan joñoul barāinwōt joortak ko jet, im barāinwōt daily seed. Im ña ikōṇaan kakeememej tok kōjeañ ilo 2 Korint 9 jebta im 6 eoon. Ej ba keememej men in, eo ej share ine ko reiiet enaaj dik an ṃadṃōd. Eo ej share ine ko relōñ enaaj ḷap an ṃadṃōd. Amen. 7 ej ba innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe kake ilo būruon. Jab kōn kilmarok, jab kōn kaṃakoko, bwe Anij ej iọkwe eo ej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Aolep ren ba ṃōṇōṇō. Kōjro ej kaṃṃoolol Anij bwe kōjro ej part in juon eklejia me tōmak kōn area kein jilu me relukkuun aorōk. Kōjro ej tōmak kōn an armej, kōjro ej tōmak kōn wānōk im barāinwōt kōjro ej tōmak kōn soul, ebaljet kajjojo armej ewōr an Anij plan ñan mour ko aer. Im meñe kōjro ej jab pād ilo aolepen kajjojo jikin kein, ilo extension kein, ilo state kein. Ak ta eo kōjro ej plan e, aolep ren ba ta eo ña ij katōke. Kōjro ej ṃadṃōde, kōjro ej lo an rein nukur ro itok ñan lọmọọr, im ukot, lo mour in wānōk ilo mour kein aer. Ejjab men in wōt ak Anij ej kōjeraaṃṃan kōjro, ebaljet kōnke ej lo bōro ko me rej willing ak rej kōṇaan leḷọk im kōṃṃan bwe kingdom eo an en ḷapḷọk. Im kōjeañ ej part in juon family, kōjeañ ej part in juon eklejia, juon church eo me ej tōmak ñan kōṃṃan eddekḷọk ilo kajjojo jikin kein. Amen. Im seed eo kōjro ej katōke, ine eo kōjro ej katōke, elukkuun ḷap tokjān ñan kōṃṃan bwe rein nukur ro ren itok. Kōjro ej jab tōpar er ijekein, ak ta eo me kōjro ej tōmak kake, Anij ej bōktok er, ej jilkinḷọk elōñ rūkwaḷọk ilo field kein bwe ren maroñ in bōktok er. Ñe kwōj tune in ilo jota in rainin, naan in ej ñan kōjwōj. Im ikōṇaan encourage im kōketak kōjwōj bwe jouj en jinoin ad leḷọk. Amen. Ñe kwō jañin kar jinoe, juon in iien bwe kōjro en jinoe. Ñe kwō jañin kar juon eo me ej leḷọk im tōmak kōn harvest in me Anij ej kōpooje ñan kōjeañ. Im kōjro naaj leḷọk ilo jota in ilo arro kotak peirro ñe kwōj aikuj aṃ envelope. Ak ro rej tune in, ewōr nōṃba ijeṇe ñan aṃ text to give ilo jota in rainin. Ñe kwō kōṇaan kōṃṃan aṃ plant seed ak offering, ekwe juon in iien eṃṃan. Ilo kōketak kōjro bwe kōjro en leḷọk ilo jota. Ñe kwō pojak, ekwe jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn men in leḷọk kein ad ilo ad tōmak Anij. Hallelujah. Jouj jenaaj jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn harvest in, koṃṃool kōn ṃadṃōd in kwōj kōnono kake ilo naan kein aṃ. Irooj, jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan kajjojo family kein rej lewōj im tōmak kōn rein nukum. Kōmij tōmak bwe kwōnaaj bōktok er ñan kingdom eo aṃ. Kōpeḷḷọk window ko ilañ im kōṃadṃōd ioon kajjojo family ilo aṃ errā ippān doon kōn rein rej barāinwōt tune in ilo jota in. Im rej kōṃṃan aer ṃōttan joñoul im barāinwōt daily seed. Barāinwōt joortak ko jet. Kōjeraaṃṃan er Irooj āinwōt aṃ ba ilo naan kein aṃ. Kalliṃur kein aṃ reṃool Irooj. Im kōmij lōke eok, tōmak eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Lewōj kajjojo extension kein barāinwōt im rej tune in ilo jota in. Kōjeraaṃṃan er. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ewōr jet ej kaṃṃoolol Irooj en ba amen. Ekwe ñan ej leḷọk ñan rein rej tōl kōjwōj āinwōt ad lukkuun jeḷā bwe raan in kaṃṃoolol men in. Im jekōṇaan kaṃṃoolol aolep family kōn ami kar kobatok ilo service in. Ekwe, kaṃṃoolol Irooj. Ekwe jen itok ñan gift kein ilo jọteen in rainin. Ekwe kein ta ṇe kiiō? Kein kōḷmānḷọkjeṇ, ekwe. Bwe en eṃṃan arro kōḷmānḷọkjeṇ, ej etal ñan. Ilo iien kōḷmānḷọkjeṇ, ej etal jān baaṃle. Jān baaṃle an. O, Deacon Nixon. Im ej etal ñan tokṃweo, tokṃweo Jacqueline. Wow, kōm jejjet. Bōlen juon. Ekwe, ta in kiiō? Ekwe ñan kwōnaaj leḷọk. Ej etal jān baaṃle eo an Matthew im Asma. Im ej etal ñan, erro ej leḷọk ñan Belton Jinna. Belton Jinna. Ekwe, ej itok jān Barmeto im Asma. Im erro ej leḷọk ñan Rines Tarbwillen. Rines. Rines Tarbwillen. Ekwe, ej itok im ej iwōj ñan, ej itok jān baaṃle eo an Deacon Henry, Deacon Henry, im ej leḷọk ñan Lisa Kana. Lisa Kana, enaaj kōmattok pilawā im turnover. Ekwe, ekwe bajjek. Ekwe, ej itok jān baaṃle an bar Deacon Henry, im ej etal ñan Abina Kōpele. Abina Kōpele. Ña ij ṃool, etke reṃool? Rej pād ijo etke? Ekwe, ej itok jān baaṃle eo an Joe family. Joe family. Jān koṃro. Jān Joam Abina im ejetal, eo. Erro ej leḷọk ñan Ajema. Ajema. Maat ke? Itōn ruo. Ej itok im ej iwōj ñan jān Pampi im Kimeme 20 taḷa. Joḷọk bōd bwe iar jab kwaḷọk amount ko jinoin kaṇ. Im ej etal ñan, jen ṃōk lale ṃōk. 20 taḷa, 20 taḷa, ej etal ñan Adrian Imakita. Woohoo! O, eñṇe elōñ. Renaaj jibweḷọk im āliktata. Im ejjab diktata, jete? O, bar 20. Kar 20 ak kiiō 20. Ej jān baaṃle an rikaki Rontio, im ej etal ñan Io. Etli Rilañ. Etli Rilañ. Okay, tōmak ede kein. Hallelujah. Kaṃṃoolol aolep family ko raar volunteer ilo etan rikaki ro ad. Barāinwōt rikaki ro rej lale kōjwōj ilo Springdale in. Kōṇaan kaṃṃoolol aolep family. Ej lōñ wōt iien, jouj im jab miss iien kein reṃṃan. Amen. Koṃ bar kobatok ilo Rajet. Amen. Hallelujah. Ewōr jete epojak ñan naan eo an Anij ilo jota in en ba amen. Hallelujah. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im share ta in Irooj ear likūt ilo būruō, ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol rikaki ro jined im jemed, Doctor Marocco, Pastor Colin. Kobaḷọk ippān Pastor Tajen im Pastor Betty kōn jerbal in eṃṃan erro ej kōṃṃane ilo aerro itoitak im encourage im katakin kōjwōj kajjojo. Kobaḷọk ippān Pastor Yoji im Tata, ikōṇaan bar kile erro kōn pulpit in bwe erro maroñ in kōtḷọk bwe en itok im share ñan kōjwōj ilo jota in. Kile aolep ri tōl, aolep family, im juon special kile ñan rikaki Almi, barāinwōt ajri rein nejimro, im ri tōl rein kōmro jerbal ippāer ilo Rajer, im family kein. Koṃ lukkuun eṃṃool, im barāinwōt kwe kwōj tune in ilo jota in, koṃṃool kōn aṃ likūt men otemjej im ṃōttam ilo service in ilo jota in rainin. Hallelujah. Ekwe, iban bar bōk kōjeañ ak jouj im maroñ ke jutak ippān doon ilo arro ālikḷọk Baibōḷ ko ad ñan Gospel Matu, joḷọk bōd, Mak 10 jebta, 46 ñan 52. Gospel Mak 10 jebta, 46 ñan 52. Ñe eṃōj aṃ lo kwōn ba amen. Ekwe jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ippān doon. Ej ba raar itok ñan Jeriko, im ke Jisōs im ro ri kaḷooran kab juon jān lepju raar diwōjḷọk jān Jeriko, juon eṃṃaan epilo, etan Bartimeus nejin Timeus, ear jijet im ewōr iturin juon iaḷ, ilo iaḷ eo. Ke raar roñ ke Jisōs ri Nazaret ej itok, ejjino an laṃōj im ba, Jisōs nejin Devid, kwōn tūriaṃo kake. Elōñ armej raar loi im ba, kwōn kōñ. Ak ej kab ḷapḷọk wōt an laṃōj im ba, Nejin Devid, kwōn tūriaṃo kake. Jisōs ear bōjrak im ba, koṃwin kūrtok. Innām raar kūrtok ri pilo eo. Armej ro raar ba ñan ḷeo epilo, kwō jeraaṃṃan, jutak im etal bwe ej kūr eok. Bartimeus ear joḷọk liboror eo an im jutak im ṃōkajḷọk ñan ippān Jisōs. Innām Jisōs ear kajjitōk ippān, ta eo kwōj kōṇaan bwe in kōṃṃane ñan eok? Ri pilo eo ear ba, Rikaki, ikōṇaan bar loḷọkjeṇ. Jisōs ear ba ñan e, etal, aṃ tōmak ear kemour eok. Iien eo wōt ear maroñ in loḷọkjeṇ, im ear ḷoor Jisōs ilo iaḷ eo ḷọk. Irooj, ña ij kaṃṃoolol eok kōn naan in aṃ, koṃṃool kōnke kwōj Anij eo me ej letok kajoor ilo am riiti naan kein im katak jāni, Irooj. Ña ij jar bwe kwōn kapit lo, Irooj, kōṃṃan bwe in jab kwaḷọk jān jeḷā eo aō. Ak ta in kwaar likūt ilo būruō bwe in tok im share im encourage im kaketak. Irooj, ña ij jar kōn anointing eo aṃ, Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe en pād. Kōpeḷḷọk būruōm im lọjilñim, Anij. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo jota in. Lewōj rein raar tune in barāinwōt. Ña ij jar Anij, kōmij nōbar eok im lewōj utiej im aiboojoj ñan eok ilo jọteen in. Koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Koṃ maroñ jouj im jijet. Hallelujah. Ej juon bwebwenato eo eṃṃan. Ej juon bwebwenato eo emaroñ in kareilọk kōjro ilo arro kalimjek ḷein im ear pilo jān ke elōñ iien ko remootḷọk. Kōnke kwōnaaj lale ilo jeṃḷọkin an kijañin kōnono ippān Jisōs, ej kōnono, ej kwaḷọk juon kōṇaan jān būruon. Ekōṇaan bar loḷọk jān. Meḷeḷein bwe ḷeṇe ear bar peḷḷọk mejān. Im ālikin jet iien, ear bōlen bōk nañinmej ko reḷḷap im kōṃṃan bwe mejān en pilo. Jej loe bwe mejād elukkuun aorōk. Vision eo ad elukkuun aorōk. Ñe enaaj jorrāān vision eo ad, kōjro ban loḷọk jān, ejjeḷọk men en kōjro maroñ in kōṃṃane. Ejjeḷọk men en kōjro maroñ in jeḷā. Enaaj jerbal kōḷmānḷọkjeṇ eo arro, ilo arro ṃakūtkūt, ilo arro itoitak, ebajjeet kōnke ejjeḷọk men en kōjro ej loe. Ak ilo an ḷein kar itok ñan ijin, ear itok aolep iien, jejeḷā bwe eto an ḷein pād ijin. Im aolep iien ej itok im owar, ej itok bwe en kōntaak, ej itok bwe en pukot kilen an mour, ebajjeet kōnke ejjab maroñ in loḷọk jān, ejjab maroñ in survive, ejjab maroñ in lo, ej kajjioñ in pukot ta eo me emaroñ in kōṃṃane, im emaroñ in bōktok ñan e mour ilo an itok ñan jikin kweilọk in im kajjitōk an aikuj. Amen. Im ej ba ke ear roñ, ke ear roñ, ke ear roñ ke Jisōs ri Nazaret ej itok, ej jino an laṃōj im ba, Jisōs nejin Devid, kwōn tūriaṃo kake. Ña tōmak ḷein ear roñ kōn ta ko Jisōs ekar kōṃṃane. Ña tōmak ear roñ ke Jisōs ej kemour armej. Ear elōñ men ko ekar kōṃṃani. Ej roñ ke ej kaloḷọk jān ro ri pilo, ej roñ ke ej kemour ro ri akā. Ej roñ ke aolep men in bwilōñ kein me Jisōs ear itok im kōṃṃani, ḷein ear jeḷā. Ear jeḷā ke Jisōs wōt emaroñ kōṃṃan men otemjej. Ejjeḷọk oktak ñan kōjeañ rainin. Ilo tōre in me kōjeañ ej pād ie, elōñ men ko kōjro ej loi, elōñ men ko kōjro ej eñjake rainin, elōñ men ko kōjro ej roñ ilo nuuj im lo kōn mejadro. Kōjro ej loi ta kein me rej pād ipeḷaakerro. Ḷein ekar jab, ear roñ wōt ke Jisōs ej itok, ear roñ, ak men eo eṃṃan ear jab ikōñ, aolep ren ba ear jab ikōñ. Ebajjeet kōnke ear kōṇaan bar loḷọk jān. Amen. Baj imagine ṃōk ke kōjro ar jab loḷọk jān. Enaaj ke eṃṃan arro mour? Ña tōmak elukkuun naaj nana. Elukkuun naaj bother e kōjro. Enaaj ke baj ke kiiō kōjro ar rūttoḷọk im jino an tab mejadro. Jaje riiti ta kein me kōjro ej riiti. Ijeḷā ke elukkuun bother e kōjro. Amen. Jet iien kwōj ḷōmṇak ejiṃwe naan kaṇ kwōj ba rej bōd. Amen. Kwōj lukkuun kaikairirita ak kwōjaje ke elukkuun oktak naan eṇ kwōj ba jān naan eṇ me ejejjet ilo ta eṇ me kōjro ej riiti. Ebajjeet kōnke vision ke elukkuun aorōk, elukkuun aorōk ñan armej. Ak ña ij lo juon waanjoñak, juon bwebwenato ijin emaroñ in kareilọk kōjro ilo arro pinjak mejadro jān ta eo me Anij ekōṇaan ñan mour kein arro. Amen. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs? Ḷein ekar jeḷā, ekar roñ. Aolep ren ba ear roñ. Ke ear roñ, ear jab bar pād wōt. Laḷwaj wōt ej ba, ālikin an armej, ej ba ke ear roñ ke Jisōs ri Nazaret ej itok, ej jino an laṃōj im ba, Jisōs nejin Devid, kwōn tūriaṃo kake. Amen. 48 ej ba ālikin, elōñ armej raar lui im ba, en ikōñ. Ak ej kab ḷapḷọk wōt an laṃōj im ba, nejin Devid, kwōn tūriaṃo kake. Amen. Armej rein relukkuun jeḷā kajjien. Relukkuun bōlen kōṇaan to an pād ijin ke rejeḷā wōn in. Rejeḷā ke juon eo me ej itok im kōntaak. Rejeḷā ke juon eo me elukkuun aikuj ilo mour in an. Ak ke ear roñ ke Jisōs ear itok, ear jab bar kōṇaan pād. Ear kōṇaan bwe en bar maroñ in loḷọk jān. Amen. Ear wōr juon aikuj ear itok ñan ippān. Meñe armej rein raar lui im ba, remaroñ in kar ba kwōn jab etal bwe family ṇe kwōj pād ie eḷap an ettā. Remaroñ in kar ba, O, ejjab kwe bwe bōnbōn ṇe aṃ, kwe juon eo me elukkuun ettata. Ilo mour kein ad ke jemaroñ, elōñ iien jej bar ioon naan in discourage ke. Elōñ iien armej remaroñ in ba, o, kwōban tōpar men ṇe kōnke kwōj itok jān aelōñ ko reddik. A ewōr jete tōmak bwe Anij ejjab kalijekḷọk? Amen. Meñe leḷọk ijekein ejjab jikūrro, ak Anij emaroñ in kōṃṃan men in bwilōñ ilo men eo me armej rejjab tōmak bwe emaroñ in kōṃṃane. Ejjeḷọk oktak jān ḷein, ḷein ear lukkuun to an lokjak kōn an loḷọk ijeṇ. Im ear jorrāān vision in an, im elukkuun aorōk vision ñan kōj bwe jen maroñ in lo ta ko me Anij ej letok ñan kōjro ñan kōṃṃan oktak. Aolep ren ba kōṃṃan oktak. Ippān family eo ad, ilo jerbal eo an Anij, amen. Ebajjeet lukkuun, Anij ear letok vision bwe jen maroñ in mour kake. Bwebwenato in ḷōṃarein, bwe en waḷọk Disneyland, ḷōṃarein brother rein rekar itok im share vision in aerro. Ke Walt Disney ear itok im bōktok ajri rein nejin im kọkkure er ilo juon park jidikdik. Ear itok im share vision eo an ñan ippān brother-in-law in an. Im brother-in-law in an ear roñjake ta eo ej ba. Im ear jino an create, juon eo me elukkuun jeḷā kaṃtō. Jān juon men jidikdik ear, rainin kōjro ej lo juon jikin eo me eḷap. Joñan an aorōk vision, aolep ren ba elukkuun aorōk vision. Amen. Im kōjro ej part in juon vision eo me ejjab dikḷọk, aolep ren ba ejjab dikḷọk. Ej ḷapḷọk. Amen. Reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ ba kwōj part in vision in. Amen. Elukkuun aorōk bwe mejarro kōjro en kajjitōk ippān Irooj bwe en kōpeḷḷọk mejarro bwe kōjro en lo ta ko me Anij ekōṇaan bwe kōjro en kōṃṃane ilo arro kōṃṃan oktak ibwiljin armej rein nukurro im ṃōntarro. Ej ba ālikin an armej ro lui im ba enkōñ, ak ej kab baj ḷapḷọk wōt an ba, nejin Devid, kwōn tūriaṃo kake eō. Amen. Amen. Ña ij tōmak, lukkuun ear kōjekdọọn ta kein armej rein rej kōnono kake. Ear kōjekdọọn naan kein reddo ṇae. Ebajjeet kōnke ear wōr juon an kōṇaan. Ejeḷā ñe kōjro ar kōṇaan juon men eo me kōjro ej kōttōpare, kōjro naaj pukote. Amen. Kōjro ban pād kake ebajjeet kōnke kōjro kōṇaan lo jeraaṃṃan. Amen. Kōjro kōṇaan lo wōnṃaanḷọk. Kōjro kōṇaan lo eddekḷọk. Amen. Ejjeḷọk oktak jān Bartimaeus. Elukkuun to an lokjak im elukkuun to an kōṇaan bar loḷọk ijeṇ. Ak ke ear roñ, Anij ear kōṃṃan oktak ilo mour in an. Amen. Hallelujah. Aorōk in roñjake, aolep ren ba roñjake. Rom 10 jebta, 17, ej ba innām tōmak ej waḷọk ñe jej roñ. Amen. Roñ naan in Anij, im roñ naan in Anij ej waḷọk ilo kwaḷọk kōn Kraist. Kijañ in ekar ke ear roñ kōn Kraist ej itok ñan ijin, ear laṃōj kōn juon ainikien im ba, Jisōs, kwōn tūriaṃo kake. Amen. Amen. Elōñ iien jemijak in itok im nōbar Anij, jemijak in laṃōj. Ebajjeet kōnke elōñ jet men ko rej itok im ukōt kōḷmānḷọkjeṇ ko ad, ukōt mejān reiṃaanḷọk ko ad. A elukkuun aorōk bwe kōjro en kalimjek Jisōs eo me ear kōṃanṃan kōjro ilo nemāmein wōt. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs? Hallelujah. Ḷein ear jab kōṇaan pād. Ear kōṇaan bar loḷọk ijeṇ. Raar kōnnaan, ear jānij wāween an kar kalimjek. Ear lo ke mour ear itok ñan ippān. Im elōñ men ko me remaroñ in pinej mejarro rainin. Amen. Kōjro maroñ in kalimjek men ko me rekaamijak. Kōjro maroñ in kalimjek nañinmej ko reḷḷap im mijaki. Ak ña ikōṇaan ba ñan kōjeañ juon nuuj eṃṃan bwe Jisōs wōt ej uwaak ñan kōjeañ. Amen. Ebar ejjeḷọk, e wōt ej iaḷ, e wōt ej ṃool, im e wōt ej mour ñan kōj. Ta ko rej pinej mejān raar kōṃṃan bwe ḷein en jab maroñ in lo aolepen ta ko me rej pād ipeḷaakin. Ijeḷā ke ñe en kar kōjro eo, kōjro en kar complain, amen. Ebajjeet kōnke ejjeḷọk men eṇ kōjro ej loe. Ta eo wōt ej jerbal, ej kōḷmānḷọkjeṇ eo arro. Amen. Kōjro ej antoon ta ko rej pād tururro. Ijeḷā ke kōjro ban jibadekḷọk juon jikin ñe kōjro ej kōṇaan ñe mejarro eban kajoor ilo arro erre. Ak elukkuun aorōk bwe kōjro en kajoor mejadro. Amen. Im Jisōs wōt ej uwaak ñan kwe im ña. Jej aikuj in lo area ko, area eo me elukkuun aorōk ñan kōj ri-Kūrjin ilo ad kobatok ippān doon, ilo ad kobatok ilo jọteen in. Kōjro ar kobatok bwe kōjro en ta, kautiej Anij ilo arro deḷọñtok likūt men otemjej bwe kōjro en ta nōbar e. Amen. Elōñ iien tepil emaroñ in pinej mejadro jān arro lo ke eo ej letok aiboojoj eo an ñan kōj. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs? Hallelujah. Hallelujah. Ḷein ear roñjake kein karuo, ear kūr ñan Jisōs. Aolep ren ba kūr ñan Jisōs. Hallelujah. Ilo nañinmej ko arro, ilo ta ko me kōjro ej ioon ilo mour. Ña ij jab kea situation rot eo kōjro ar kobatok kake, ak Anij wōt emaroñ in kōṃṃan bwe aolep men ren mera. Amen. Jen ṃōk lale Revelation eo jej lo ilo pija in. Ak ilo bwebwenato in jej lo ke ḷein ear wōr juon an aikuj bwe en maroñ in bar loe. Ear jab kea kōn ta eo armej rein raar ba ñan e. Meñe ear lukkuun discourage kōn ta ko rej kōnono ñan e. Ak ear jeḷā bwe Jisōs wōt ej uwaak ñan aikuj eo an. Amen. Ilo Gospel John 14 jebta 14 eoon, ej ba jabdewōt men eo koṃij kajjitōk kake, ej ba men in enaaj kōṃṃane. Amen. Ebajjeet kōnke ej unin mour ñan kōjro. Ear kōṃanṃan kōjro ilo nemāmein āinwōt e. Eban likūt bwe kōjro en make iarro. Amen. Ak enaaj uwaake kōjro. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs? Hallelujah. Im area eo jej loe ilo bwebwenato in, ej nōbar, aolep ren ba nōbar. Amen. Im jej lo bwe nōbar emaroñ in kōṃṃan bwe aolep ta ko me jej lokjak kaki ilo mour in, Anij en jipañ kōjro, eo ej tariṇae ñan kōjro. Im kōjro naaj reilikḷọk ñan kalliṃur ṃokta. Ri-Israel rein, armej rein an Anij raar kōjerbal nōbar ñan tariṇae. Amen. Aolep iien Anij ej leḷọk ñan er anjọ. Im nōbar men eo ear bōk laḷtak Jeriko. Amen. Ilo Joshua 6:5 im barāinwōt 16 eoon. Ikōṇaan bwe kōjro en ālikḷọk ñan bok in Joshua. Ñe epād Baibōḷ aṃ, Joshua 6 jebta. Im kōjro naaj riit ippān doon ilo 2 eoon. Im ḷak ṃōj kāālōt wōt ñan 5, innām kāālōt wōt ñan 16. Aolep ren ba kajoor in nōbar. Jouj jenaaj kōnono ippān doon ilo 6 jebta im 2 eoon. Ej ba Irooj ear ba ñan Joshua, ij lewōj Jeriko kab kiiñ eo im aolep ri tariṇae ro an reperan ña ilubwiden peiṃ. Amen. Ilo 5 eoon ej ba tokālik ren kaetok aer uk jilel kaṇe. Im ilo iien eo wōt koṃij roñjake, eṃṃaan otemjej ren kaḷap ainikier, aolep ren ba kaḷap ainikier. Im laṃōj oror ko ilo jikin kweilọk in renaaj rup, aolep ren ba kajoor in nōbar. Amen. Jej lo bwebwenato in Paul im Sailas ke erro ar nōbar ilo prison, ta eo ear waḷọk, ear wōr juon men eo ear bōk jikin. Ear peḷḷọk aolepen keid kein im aolepen chain kein raar mijak. Armej rein, emaroñ in pijaikḷọk, kōjro maroñ in loe wāween an Anij kar kōṃṃan bwe armej rein, ri Kristian rein ak armej rein an ren anjọ ilo aer kar nōbar. Amen. Im ewōr kajoor ilo nōbar. Ña ij jab kea ta eo kwōj go through. Ak ilo iien eo kōjro naaj nōbar, kwōlo tepil edike nōbar. Amen. Elukkuun dike nōbar. Ak jej lo ilo bwebwenato in ke Bartimeus ear jeḷā ke Jisōs ear itok. Ear laṃōj ke ear roñ ke ej itok. Ear jutak im laṃōj im ba, Nejin Devid, ta meḷeḷein an kar kwaḷọk? Ear kwaḷọk ke ewōr juon Anij eo me emaroñ e men otemjej. Eo ej Kiiñ im kiiñ im Irooj im irooj. Amen. Ear itok. Im ej unin kōjatdikdik ñan kōj wōj jiṃor. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj? Hallelujah. Hallelujah. Ilo iien eo kōjro ej itok im nōbar, Anij ej visit tok kōj. Amen. Hallelujah. Ilo an kar Jisōs bwebwenato ippān kōrā in Samaria in, ear kwaḷọk naan in im jej loe ilo Gospel John 4 jebta im 23 eoon ej ba, ak iien eo ej itok wōt, Aet im emoottok ñe ro eṃool aer kabuñ renaaj kabuñ ñan Jema ilo jetōb im ilo ṃool. Amen. Bwe Jema ekōṇaan bwe ro aer wōt eo ej kōnono kōn kōj. Ebajjeet kōnke ear kōṃanṃan kōjro ilo nemāmein wōt im letok Jetōb eo an ñan kōjro. Amen. Im ejjeḷọk unin bwe jen mijak, ebajjeet kōnke ej pād ippārro iien otemjej. Ilo iien eo kōjro ej kabuñ im nōbar e, ej visit-tok kōjro. Amen. Ḷein ear kōṇaan kōṃṃan jānij ilo an kar kūr ñan Jisōs ijin im jej lo ijin. Amen. Im ta in Jisōs ej ba ñan kōjeañ rainin? Jej aikuj bwe jen kōpeḷḷọk mejed. Amen. Bwe jen lo ta? Aiboojoj eo an. Ilo iien ko reppen, kwōmaroñ in nōbar e ilo jikin jerbal. Kwōmaroñ in nōbar e ilo kajjojo jikin ko me kōjro ej pād ie. Ebajjeet kōnke ej Anij in ijoko jabdewōt. Ej ba ijo juon im ruo ak jilu rej pād ie, ej ba ej pād ioḷapeer. Amen. Hallelujah. Jab kōtḷọk bwe tepil en kọọte ta eo eṃōj an Anij letok ñan kōjro. Kōjro ej aikuj in jab bweer, kōjro ej aikuj in jab mijak. Enaaj kab baj raan kein, bwe jejeḷā ke raan ko renana kein. Im Paul make ej ba ilo lōta kein, jej jab tariṇae ippān kanniōk im bōtōktōk, jej tariṇae ippān jieb kōn renana ilo mejatoto. Amen. Amen ke? Hallelujah. Ilo arro kautiej e, ilo arro leḷọk nōbar ñan e. Ewōr jet elukkuun ketak ilo jota in en ba amen. Hallelujah. Kōjro ej aikuj in kōpeḷḷọk mejarro ilo bar juon level ilo arro leḷọk nōbar aolep iien kōjro ej itok iṃaan mejān im kautiej e. Amen. Hallelujah. Ewōr jet elukkuun ketak ilo jota in en ba amen. Hallelujah. Kajjitōk, jouj maroñ ke jutak ippān doon. Ilo kajjitōk ippān music bwe en itok im bar tōl kōj ijo kwōj pād ie. Ikōṇaan bwe kōjro en kōpeḷḷọk būruorro im leḷọk nōbar ñan e ilo jota in. Āinwōt juon Anij eo me ej tōllọk in bōk utiej im nōbar. Hallelujah. Nōbar eok Irooj Jisōs. Nōbar eok Irooj Jisōs. O, ij kōṇaan lo eok. Ilo arro juon, kōpeḷḷọk mejān būruōm. Kōpeḷḷọk mejān būruōm Irooj. Kōpeḷḷọk mejān būruōm. Ikōṇaan lo eok. Aet, kōm kōṇaan lo eok Irooj. Ij kōṇaan lo eok. O kwōn kōpeḷḷọk mejān būruō Irooj. Kōpeḷḷọk mejān būruō. Ij kōṇaan lo eok. Ij kōṇaan lo eok. Ij kōṇaan lo eok. Ij kōṇaan lo utiej eo aṃ im pād ilo meḷaaj in aṃ aiboojoj. Letok aṃ kajoor in iọkwe. Ij al alleluia. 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 Ij kōṇaan lo eok. Bar juon ippān doon. Ij kōṇaan lo utiej eo. O ij kōṇaan lo utiej eo aṃ im pād ilo meḷaaj in aṃ aiboojoj. Letok aṃ kajoor in iọkwe. Ij al alleluia. O alleluia. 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 Ij kōṇaan lo eok. Hallelujah. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt ñe kwōj Kōṇaan pukot turun mejān Irooj ilo jota in ilo an music wōnṃaanḷọk wōt. Bōk aṃ peran juon in iien eṃṃan bwe kōjro en itok leḷọk utiej im aiboojoj ilo arro bar joḷọk jidik iien. Hallelujah. Kobatok ijin ṃaan. Nōbar eok Irooj Jisōs. Hallelujah. Wōnṃaantak. Ñe kwōj aikuj jar. Kwōn kōpeḷḷọk mejān būruō Irooj. Ijo kwōj pād ie leḷọk nōbar ñan e. Kōnono ñan e. Ba Irooj kōpeḷḷọk mejān iien in, ta kwōj kōṇaan. Hallelujah. Ij kōṇaan lo eok. O kwōn kōpeḷḷọk mejān būruō Irooj. Jisōs kōpeḷḷọk mejān būruō. Ij kōṇaan lo eok. Ij kōṇaan lo eok. O ij kōṇaan lo utiej eo aṃ. Im pād ilo meḷaaj in aṃ aiboojoj. O letok aṃ kajoor im iọkwe. Ij al, alleluia. O, alleluia. Alleluia. O, alleluia. Ij kōṇaan lo eok. Ij tūbūḷọk eok. Ij tūbūḷọk eok. Ij tūbūḷọk eok. O Irooj, ij tūbūḷọk eok. Ij tūbūḷọk eok. Ij tūbūḷọk eok. O Irooj. Kōnke Irooj kwōj pād ijo eutiej tata. Koutiej jān Anij otemjej. Kōnke Irooj kwōj pād ijo eutiej tata. Koutiej jān Anij otemjej. Ippān doon ij tūbūḷọk eok. O ij tūbūḷọk eok. Ij tūbūḷọk eok. Ij tūbūḷọk eok. O Irooj, ij tūbūḷọk eok. Ij tūbūḷọk eok. Ij tūbūḷọk eok. O Irooj. Hallelujah. Nōbar eok Irooj. Ṃokta jān ad kōjeṃḷọk iien in, ewōr ke juon ekōṇaan leḷọk mour eo an ñan Irooj? Bōk aṃ peran. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Kalliṃur ke jenaaj keememej eok ilo jar. Ewōr ke juon ilowaan ṃōn in? Ak kwōj tune in ilo jota in, je juon aṃ comment. Ba ña in juon. Ewōr ke juon ekōṇaan leḷọk mour eo an ñan Irooj? Hallelujah. Nōbar eok Irooj. Ewōr ke juon ilowaan ṃwiin? Koṃṃool Irooj Jisōs. Hallelujah. Jouj im maroñ ke anōk naan in jar kein. Jen lōñ ñan ṃaan. Irooj Jisōs, jouj im jeorḷọk aō bōd. Ij tōmak ilo būruō im ij kwaḷọk ilo lọñiō bwe kwaar jerkakpejejen. Itok im jokwe ilo ña Irooj. Koṃṃool kōn aṃ jeorḷọk aō bōd. Kōmij nōbar eok, kōmij kautiej eok ilo etaṃ. Hallelujah. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ij wōnṃaanḷọk wōt im kōjeraaṃṃan kōj wōj. Aṃ jeraaṃṃan jān lañ Irooj en itok ioon kajjojo family kein raar kobatok ilo jọteen in. Barāinwōt rein rej tune in Irooj Anij. Lewōj er Irooj iuṃwin tōl kab aiboojoj eo aṃ. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am deḷọñ, ilo am diwōjḷọk Irooj. Pād ippān rikaki ro aṃ Irooj ilo aer pād ettoḷọk. Jar kōn kōjparok eo aṃ Irooj. Pād ippāer im tōl er Irooj Anij. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ibwiljin aolepen extension kein, rein family kein raar tune in im rein raar kobatok. Kōjeraaṃṃan kōm ilo jọteen in, kaikeikei aenōṃṃan kōm Irooj. Ṃae raan eo ilju. Kōmij nōbar eok, kōmij kautiej eok. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen, amen. Ekwe koṃ lukkuun eṃṃool, Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo jọteen in rainin. Ekwe, juon kōjjeḷā jān aolep ro ilo Springdale, kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im meeting. Im jouj im kōṃṃane katak eo adeañ ñan iien in an rikaki in.